Lady Oscar, osé et têtu, dans la cour sans peur tu te tiens. Ton cœur brûle en feu et en fer, en silence tu caches ton doux lien. En doux lien, osé et force et honneur, noble au combat, fort est ton cœur. Lady Oscar, dans l'ombre tu vas, pas de guerre en paix, tu marches là, marches là. Bajo la sombra de una espada y de una rosa. Capítulo 17. Fanfic de Babette Ambert. Narración: Leire Zabal y Marco Reggio. Una luz en la oscuridad, Váyanse. gritó la reina desesperada, colocándose instintivamente frente al hombre que amaba, como si su sola presencia pudiera protegerlo de todo. Oscar, con la serenidad de quien entiende el peso de una decisión ajena, hizo una reverencia y dijo con respeto: Solo usted sabe lo que guarda su corazón, Majestad. Yo respeto su elección. El conde, con el rencor de un hombre despechado, dejó escapar una risa seca y llena de desprecio, exclamó: «Qué fácil es hablar de respeto cuando nunca has sabido lo que es perder. Pero el amor es para quienes se atreven a reclamarlo, no para quienes lo abandonan por miedo». Su tono destilaba veneno, un rencor disfrazado de lección. Pero Oscar no le concedió el placer de una respuesta. Su mirada se sostuvo firme, sin titubear, antes de girarse, para marcharse con la dignidad intacta, dejando al conde con su propia derrota. María Antonieta permaneció allí, petrificada. No podía comprender del todo las palabras del conde. ¿Acaso perdería su dignidad al aceptar que él se había enamorado de Oscar? ¿O era su propio amor lo que le había llevado hasta allí? Tras un instante de incertidumbre, rompió el silencio. Fersen, ¿es cierto lo que has dicho? ¿Que el amor es para quienes se atreven a reclamarlo? Yo lo hice por ti. Oscar no abandona nada por miedo, y bien lo sabes. Su amor por ese soldado es lo que ella ha elegido, y tú me perteneces. Su mirada se clavó en él, esperando una respuesta que quizás él no se atrevería a dar. Fersen esbozó una sonrisa amarga, una que la confundía aún más, y murmuró, con voz baja, pero punzante: «Bueno, quizás el amor no se le clama a María Antonieta, más bien, se entrega, o se pierde, como el viento, que no se deja atrapar». La reina sintió un escalofrío recorrerle la espalda. No supo si aquellas palabras eran una confesión, un reproche o una despedida. En la quietud del bosque, solo el sonido de los cascos rompía el silencio. A la luz incierta de la noche, se distinguían dos figuras a caballo. Oscar, rígida, contra el torso de André, quien sostenía las riendas con firmeza. Cabalgaban a paso rápido, dejando atrás el refugio de la reina, pero con la sombra de la confrontación aún pesando sobre sus almas. La brisa nocturna traía consigo el aroma húmedo del río y el susurro de las hojas, agitadas por el viento. Cada latido parecía compasarse con el galope, cada respiración con el anhelo de escapar, no solo del peligro, sino también de todo aquello que había quedado atrás. Oscar se aferraba a la tela de la chaqueta de André, con manos temblorosas. Su cuerpo aún le dolía, no solo por la brutalidad de los acontecimientos, sino por el peso de la duda que la atormentaba. No se atrevía a mirarlo, no se atrevía a preguntar si él había creído en la infamia del conde,
Si en su corazón quedaba la más mínima sombra de duda sobre su honor, entonces no sabía cómo podría seguir adelante. André sintió la tensión en su espalda. No necesitaba verla para saber lo que pasaba por su mente. La conocía demasiado bien. Había algo que la retenía, algo que no se atrevía a decir. Apretó con más fuerzas la rienda, buscando las palabras que pudieran alcanzarla en su abismo. «¿Oscar?», murmuró al fin, su voz amortiguada por el murmullo del agua. Ella no respondió de inmediato. Sus labios estaban sellados por el miedo irracional de que él pudiera dudar de ella. La idea la destrozaba, pero al mismo tiempo, su silencio se volvía un muro infranqueable entre ambos. No podía soportarlo. Dime que no lo creíste. Susurró, al fin, con voz quebrada, apenas audible entre el sonido de los cascos y el fluir del río. Andrés cerró los ojos un instante, dejando escapar un suspiro cargado de sentimientos. Entonces, detuvo el caballo, permitiendo que la corriente del río siguiera su camino, mientras ellos quedaban suspendidos en aquel instante. «¿Cómo podría creerlo?», susurró él, girando ligeramente el rostro para mirarla. «Oscar, te conozco mejor que a mí mismo. Sé quién eres, sé lo que vales, y lo que ese hombre dijo fue solo veneno». La garganta de Oscar se cerró, y sintió que el peso que la oprimía comenzaba a disiparse, pero aún no podía ceder por completo. No me lo preguntaste. Dijo con un hilo de voz, como si aún necesitara aferrarse a la duda. André bajó la mirada al agua que reflejaba el brillo tenue de la luna. «Porque no necesito hacerlo», afirmó. «Porque si algo he aprendido a lo largo de los años es que confiar en ti es la única certeza que tengo en este mundo». Oscar sintió que el aire volvía a llenar sus pulmones. La opresión en su pecho se disipó, poco a poco, dejando tras de sí una sensación que no podía definir con exactitud. Algo más profundo que el alivio, más arrullador que gratitud. Sin pensarlo, dejó caer la frente sobre la espalda de André, cerrando los ojos. No era un gesto de rendición, sino de descanso. Por primera vez en demasiado tiempo, sentía que podía soltar el peso que llevaba consigo. Bajo la sombra de una espada y de una rosa, cabalgaron en la noche. Oscar le pidió a André detenerse para descansar en un paraje, bajo la luz de la luna. Pero no era esa luna de los versos dulces, sino una luna serena y real. Aquella luz se reflejaba en sus ojos, y André lo enfatizó con palabras sencillas, llenas de amor. Sotto la luna serena, i tuoi occhi brillano senza dolore. Non sono miraggi né sogni lontani, ma fari fermi, eterni e chiari, blu come il mare che accarezza la riva, come il cielo che l'alba sfiora, brillano senza paura, senza ombra né danno, e in essi trova pace la mia anima. La brisa nocturna envolvía el claro, donde se habían detenido. La luz de la luna dibujaba reflejos plateados sobre la hierba y tejía sombras suaves sobre los cuerpos de los dos viajeros. El silencio era apenas interrumpido por el susurro de las hojas y el lejano murmullo de un arroyo que serpenteaba entre las rocas. Oscar permanecía de pie, inmóvil, con el azul de sus ojos aún brillando por las palabras de André. Su pecho subía y bajaba, con un leve temblor, como si en su interior batallaran pensamientos que no lograban encontrar salida.
De pronto sin más se arrojó a sus brazos, no con desesperación, sino con la certeza de alguien que al fin deja caer un peso demasiado grande. Sus manos se aferraron a su espalda, su rostro quedó hundido en su pecho, y su voz emergió, trémula, casi un suspiro. ¿Cómo pude estar así, sin poder ver todo lo que tú eres? André sintió como su corazón se detenía por un instante, y luego latía con fuerza renovada. No respondió de inmediato. En su lugar, envolvió a Oscar, con todo el calor que guardaban sus brazos, con la delicadeza de quien abraza algo irreemplazable. Oscar. Susurró su nombre con la ternura de quien lo había guardado en el alma toda la vida. Ella levantó la mirada. Sus ojos, siempre tan firmes, ahora estaban cubiertos por un velo de emoción contenida. André enredó sus dedos en sus cabellos dorados, apartando con suavidad unos mechones que la brisa había despeinado. «Eres todo para mí», murmuró rozando con la yema de los dedos la línea de su mejilla. No hay día, ni noche, ni batalla que pueda cambiar eso. Oscar cerró los ojos, dejó escapar un suspiro largo, como si en él se deshiciera de todas las dudas, los miedos, los límites que la habían encadenado hasta ahora. «No quiero que calles nunca más lo que sientes», dijo, y su voz llevaba el peso de los años en que ambos se habían callado demasiado. André sonrió, inclinándose levemente, y en un gesto que fue tanto dulce como inevitable, besó su frente, dejando allí la promesa de un amor inquebrantable. Pero Oscar no se conformó con eso. Elevó una mano, acarició el rostro de André, con la delicadeza de quien está descubriendo algo precioso, y luego, con la decisión de una mujer que por fin acepta lo que su corazón anhelaba, acercó sus labios a los de él. El beso fue primero un roce, una duda que se disipó en un segundo, luego se convirtió en un refugio, en certeza de su amor, ese amor que ahora tenía derecho a existir. Delicadamente se abandonaron a ese sentimiento. André la tomó en brazos y la colocó suavemente sobre el pasto húmedo. Un contraste fresco contra el ardor que sus cuerpos desprendían. Las caricias de él la estremecían, haciendo que Oscar se entregara por completo. Todo aquello era como si su alma se desprendiera de su cuerpo, para entrelazarse con la de André, en una danza que solo ellos dos comprendían, mientras sus cuerpos se volvían instrumentos de una pasión dictada por sus corazones. En aquel delicado pecho de Oscar, unos labios decididos se posaban, haciéndola gemir de deseo. Sus manos, aferradas a la espalda de André, se cerraban con la fuerza de un candado, sellando una unión que no se abriría para nadie más. Los cuerpos se reconocían, piel contra piel, en un encuentro que no era solo deseo, sino entrega. Cada roce era una confesión, cada susurro una promesa sin palabras. Oscar, que tantas veces había contenido sus sentimientos, ahora se dejaba guiar por ellos, sin miedo, sin reservas. André la sostuvo con ternura, como si al hacerlo pudiera retener en sus manos el instante eterno en que se volvían uno. Sus movimientos fueron lentos al principio, como si quisieran memorizarse en cada caricia, en cada latido compartido. Pero la pasión que los consumía pronto los hizo rendirse al impulso que latía en su sangre. El mundo alrededor desaparecía, reducida a la calidez de sus cuerpos, a la humedad entrelazada de sus bocas, al fuego que ardía en sus miradas. Y cuando la intensidad alcanzó su cúspide, cuando no quedó nada entre ellos que no fuera amor y deseo, Oscar se aferró a André como quien encuentra por fin su hogar. Él, temblando aún,
por la fuerza del momento, susurró su nombre contra su pie, besándola con la devoción de quien ha amado, en silencio, toda una vida. Enredados en la hierba y en su propia respiración, entrecortada, supieron que aquel instante les pertenecía para siempre. Sigue la narración del fanfic de Babeta Merte en una próxima videoedición.